Sob ke praise the Lord. Hodai den morom kuri thaka Naga Christian manu khan, ekta video banabole karne aji ami etu video te ahi ase. Etu karne kunba manu khan toh bhabibo, adha sai kena bia bi bobo pra. Hoile bi ami khan etu video toh last tak kon pra sabo, hosa misa yate ahibo. Comments bi bishi khushi khushi kura bi dikhise, kintu eku bia de naloi. Bia comments kurile bi, bhal comments kurile bi, ami khan comments te dikhi kena hodai din rati ami khan prarthana te ase. Family members khan ke etu agete janai dia ase. Ajikali ami khan social media sob te video ekta viral hoi ase. Etu ki laga video viral hoi ase koile, Naga Christian manu khan 28 date te Kohima te guru ke manibole karne, guru nakatibole karne koi kena asol Hindu manu ekta pra asol Christian state logote brainwash kuribole karne, convince kuribole karne, etu Hindu manu khan Kohima te meeting rakhibole ase, enika bishi manu huni ase. Tate family members khan, apni khan bi ki bhabe? Aro eki logote Isor kam kuri kena aha pastor khan, missionary khan, evangelist khan, prayer house khola khan, church alag alag khola khan, apni khan bi ki bhabi ase? Ami tu Christian laga Bible te Genesis to Revelation tak check kuri sai ase. Hoile bi Christian manu ekta pra guru ekta logote worship kuribo koa toh ami dikha nai. Aro ami nidikha laga batch te thakile etu toh kon ki jane, kintu guru logote worship kuribo eneka toh ami dikha nai. Etu karne na Hindu manu khan pra Naga leaders khan 60 minister MLA khan ase CM pra loi kena. Tai khan logote toka poisa di kena muk bon kura karne tai khan accept kurise na? Na MPCC leader khan logote minister MLA pra toka poisa di kena muk bon kurise na? Etu ki ase bujibo napare. Etu karne Isor kam kura manu khan, dusra manu khan bike te accident kurise, gari te accident kurise kole etu dead body no utha age te video loi thaka Nagaland for Christ khan, bhal pra hunibi. Gyan thakibo lage ami khan. Manu khan pra brainwash kuribole nadibi. Nagaland for Christ khan, bujibi. Isor kam kura manu khan bi chutu mutu kotha hoile tu bishi awaz olai. Etu main atma harabole karne kotha ahi ase to ami khan khumai thakibole time nai to. Uthibi na, awaz uthabi na. Public khan bi, believers khan bi, Isor kheti te kam kura manu khan bi ahibi na. 60 minister MLA khan ase. Nagaland te Isor pra bless kura CM pra loi kena. 60 minister MLA khan. Apuni khan laga jiban te MLA minister kuribole dia tu apuna ama pra nohoi, apuni papa pra nohoi. Jisu laga purpose ekta ase. Jisu pra apuni ke minister kuri kena khabi, MLA kuri kena khabi, itu eneka kuri kena thakibole dibi, itu eneka kuri kena dibi koi kena Jisu ami khan sob logote alag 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 laga asis di kena ase. Itu karne apuni minister thaka time te moi Christian maturity kuribo lage. Moi chief minister thaka time te moi Christian logote harai kena thaka, Nagaland te nisa pani khai kena thaka tu bon kuribo lage. Nisa pani khai kena ghor nathaka manu khan ke ani kena Isor logote dibo lage. Itu laga focus te kam kuribo lage to. Hoile bi, etia hi bia, etia hi bia, etia hi bia koina jai ase to Naga manu khan. Itu nimite minister MLA khan bi apuna khan yad kuribi de. Apuni khan na, hodai din minister nathakibo. Apuni hodai din CM nathakibo. Apuni hodai din dangor officer MLA nathakibo de. Isor pra apuni logote 5 years dia time te, 10 years dia time te, 15 years dia time te, moi thaka time te bhal kam kuribo. Moi thaka time te bhal kam kuribo koi kena itu kuribi. MPCC leader khan bi hodai din apuni general secretary nathakibo to. Hodai din apuni reverend doctorate kuri kena nathakibo to. Ek din nohole ek din bichi laga generation logote ami khan laga responsibility tahan ke dibo. Itu karne moi leader thaka time te itu Nagaland te maturity banai dibo lage. Moi thaka time te itu tu moi allowed nokuribole laga kotha tu nokuribo, kuribole laga kuribo lage koi kena Naga Christian leader tu Naga Christian ekta nisina thakibe. Hoile bi Naga leader khan ke sai jale poisa kot phelai tate jai. Kon sati party kuri tate jai ase, revival te khali ase church sob te. Keneka? Etu amar kote hosa na misa ase? Sati party concert koile, nohole ekta drama organize kuri ase koile tu, hajar manu bacha pukhi pukhi kena ahibo. Festival ekta ase koile tu, apunar laga lora swali sob ke uniform lagai kena ahibo. Hoile bi revival church ketia lobo, nil aso, na keneka galti ase etu moi koa tu. Etu karne ami khan 28 kontu moina te ahibole tai khan etu program kuri kena ase. Etu ahibole nadibo lage de. Prarthana kura manu khan ami khan ekjon ekjon ke against nokuribo lage. Ekjon ekjon ke morom kuri kena, prarthana kuri kena ami khan etu work banabo lage. Nohole tu ami khan Jisu laga naam glory kuribo kole tu foreign America, Hindu, Muslim ahi kena bi glory kuribi na. Hoile bi Christian state logote, Naga manu khan logote, manu Hindu Muslim ekta para brainwash kura ke tate kile ami khan tate giribo na. Etu karne jane, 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 jane kena Nagaland for Christ laga designation, Nagaland for Christ laga naam to harai jai ase. Etu nimite Isor kam kura manu khan hobi, minister, MLA hobi, ahibi na. Ami khan mon mili kena apuna napara jaga te moi kuribo to. Moi napara jaga te apuni khan kuribo to. Etu karne mon mili kena Isor kam kuribo. Aru Isor kam kura manu khan bi moi khan nishina eku nathaka manu khan theng para berai kena, auto para berai kena, rickshaw te berai kena, night super te berai kena, sumo te berai kena kam kuri ase to ami khan dukh pai kena. Apuna khomai thaka time te, apuna sofa te bohi thaka time te, apuni AC room te bohi thaka time te, apuna gari bhal te bohi thaka time te. Etu para, oh, moi jabole napara jaga te etu khan jai ase ho, koi kena, apuna boha jaga te prarthana kuri dibi. Ekjon ekjon kerai dibole kam nokuribi. Ekjon ekjon jealousy maribole kam nokuribi. Dei, etu Christian state ase. Ekjon ekjon morom kuribo lage. Kima faction hoi ase Nagaland te. Etu kile faction hoi ase jane na nai? Isor kam kura ami khan unity nathaka karne ase to. Leadership khan unity nathaka karne ase to. Prayer takat nathaka karne ase to. Dhoka de kot pai, poisa kot pai, etu lalas khita karne Naga manu khan sob harai jai ase. Denomination harai jai ase, ami khan laga Christian state to harai jai ase. Etu karne morom kuri kena aji ami khan hat mili kena etu par laga 28 laga meeting ki ase, etu cancel kuribo lage, etu naparibo lage. Konoba para toka poisa loi kena nohoile ba najane kena accept kuri kena lobole paribo, Nagaland te ahibole paribo koi kena apuni khan authority di kena bi thakibo para, kintu Isor aru apuna duijon majot te jane de. Etu karne etu awaz uthabo lage, public khan eneka noboibi, uthabole laga uthabo. Naga manu khan etia ulta pulta jai ase. Hosa kotha kole Naga manu khan bia pai. Hoile bi misa misi manu kotha kole tai ke uthai de eneka ase de. Etu karne Naga manu khan hosa kotha koa manu Nagaland te komti ase. Hosa kotha kobole karne try kuribi, hosa kam kuribole karne try kuribi. Etu video koi kena aha majot te konoba manu logote etu tu nokobole la kotha koi kena ase ho kole to morom kuri kena maaf kuribi. Unity karne, peacemaker thakibole karne ami etu koi de ase. Koiman jon para hunise, huni kena nifilabo, huni kena palon kuribo, palon kuri kena ami khan stand kuri kena, mili kena Jisor laga naam te jitibo de koi kena, Nagaland for Christ logote etu janai de ase. Sob ke thank you, God Nagaland.